thart gá chéad chuig duine ag ghlach apáirte, so ní sin ag tarlú in éon áit eile sa tír. So tá cúpla rud ar siúla an deir seachtaine seo a Galway Fest, tá caiicadóir theirstíle chomórtas. Tá tú bádín beag agus tá tú duna chlásna, agus na chlásna is fearr agus fáin tú na piontaí is mó bunaí ar méid chlásna a dhéanaan tú. Is rás atá gceist an seo inneo, caithe tú chomh síos an abhainn a chomh taphuios gur féidir leat. Díal an mór nisce isteach san abhainn faoi láthair, so tá sé cineál deachar mar gheall ar na clochna agus rudí mar sin, ach is mór an spórt faoi láthair. Bhí sé go maith, bhí an spóirte gom, bhí cúpla carcha ann ach bhí sé ceart go leor, bhí na línta mágam agus tá atmosfér ionach ann, tá gach duine geal góire. Bhí gá leis rialaigh in Iarthain Éireann, tá na hainnecha agus na spotaí don caiicadóir theirsí a chomáach sin. Bhach mór an trúí muna dhearnú é sin anseo in Iarthain Éireann, agus is mór an sport é eicgeall. Amár ach má leis an Bouldercross, tá sé bunaí díreach lár na chathrach, so ní thar lucht sin in éon áit eile timp na tíir seo. Tá na caiicadóirí idirnáisiúnta ag teacht anois, tá siad teacht agus tá siad ghlach apáirte agus tá siad san ag Skype an scéal san chumá. So the organisers, Barry and Andrew, are some of my good mates. Been on a few trips with them, and we were always talking about bringing me over to Galway Fest. And I did it one year, and I was so shocked, mate. It was an epic weekend. Everything I was hoping for and more, really. Everybody's so welcoming. I rocked up, not having any plans on where to stay and how to get around and all that, and it just solved itself without any issues. People are really looking after us here well, and everybody's just stoked to go kayaking and hang out with their mates. So yeah, pretty good. Tá bhád níos mó daoine, tá bhád níos mó imeachtaí ar siúl, so tá sé fás agus feicmuid amach anseo cé chuig an éireann leis.